สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Hogwarts Legacy Part ที่19แล้วนะคะวันนี้นะคะก็มาเจอสกายอีกแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปเรียนนี่กันนะคะเราจะไปวันนี้เราจะไม่เก็บนะนี่เก็บคาถาที่เหลือเมื่อกี้แอบไปทำกันบ้านมาแล้วเรียบร้อยนะคะ Excellent work today. Class dismissed. โอเคค่ะ Ugh. Can't say I'm terribly fond of all the dung in the... I take it you're ready to learn. I completed your assignment, Professor. I'm ready to learn Bombarda now. Good. Now, this spell comes with a caveat. It should only be used when necessary. ค่ะ The exploding charm, as you might suspect, can hurt people. Use caution when casting it. I will, Professor. I will hold you to that promise. Now, you must be precise in your wand movements. We don't want you blowing your hand off. Go ahead. Nice and steady wand movements. Remember, the exploding charm is highly volatile. คาถาบอมบาดาปึ๊บเรียบร้อยนะคะ Well done. Now, let us put it into practice. บอมบาดาบอมบาดาบอมบาดาเอาใส่อันไหนดีทีเนี้ย Go ahead and try it on the pumpkins. ค่ะเรากับฟักทอง Bombarda! Excellent wand work. Cast the spell just like that every time. Assured and in control. ตามเข้าไปปุ้มโอเคพอแล้วก็การบ้านของศาสตราจารย์การิกเราก็ไปทำมาแล้วเรียบร้อยนะฮะเอาเลย My brother's doing well, thanks to you. มาแล้วค่ะเจะจะก็อ้าวไปไหนอ่ะ Revelio. ศาสตราจารย์การิกหายไปไหนอ้าวเดี๋ยวปกติเขาอยู่นี่ไม่ใช่เหรอฮัลโหลศาสตราจารย์คะโยเฮ้ยหายจริงเขาไปไหนของเขาอะไม่อยู่แล้วไปไหนศาสตราจารย์การิกค่ะอ้าวว่าศาสตราจารย์ไม่อยู่นี่ปกติเขาก็ต้องอยู่ตรงนี้นะว่าถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไป ไปหาเซบาสเตียนก่อนแล้วกันเอาฉันงง ขอดูอีกที ปิ้ง ไม่อยู่จริงโอเค What are you up to now? เดี๋ยวไปหาเซบาสเตียนก่อนแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวซาจันจากาลิกค่อยมารอบหลังค่อยมาหาใหม่ Revelio. You're here. Brilliant. มาแล้วค่ะ I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. โอเคค่ะ He's this way. โอมินิสอยู่ไหน เดี๋ยวฉันจะไปคุยเองจริงๆ Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. จริงๆฉันก็ไอ้นี่อยู่นะ มีหมวกใหม่อยู่ดีกว่าแหมและเข้ากันจริงๆดูเข้ายกเว้นแว่นตานะคะที่ฉันจะไม่ใส่ อย่างอื่นถ้าได้อะไรมาใหม่ฉันก็จะใส่ตลอดนะคะใส่แบบที่ได้มา มันก็จะแบบค้าๆกันอย่างเงี้ยแหละ ได้อะไรมาก็ใส่ แฟชั่นสุดๆวิ่งได้ปะThere he is. Good luck. โอเค อยู่นี่ใช่ไหมโอมินิส What are you doing here? รู้ได้ไง รู้ได้ไงว่าฉันมา Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that. He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. แล้วไม่สงสัย I'm หรอว่า sorry ข้างใน about มี your อะไร aunt. อะ Don't you want to find out what happened to her? Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself.
อืม Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. เย้ I โอมินิ hope ใจอ่อนละ we don't regret this. Sebastian, over here. เร็วไปเร็ว These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with threes. Well, 3 heads are better than 1, มีปะ It's 2 Revelio. heads are better than 1. and by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics, What, Lenny? Ominous. Confringo! Something's happening. I hope we're ready for this. มาเลยค่ะ Lumos. Dark, ominous corridors. My favorite. No comment. Come on, that was a good one. Looks like a locked door. Round. อันนี้อะไรบันทึกของน็อกทัวร์ก่อน ฉันต้องพิสูจน์จุดยืนของฉันให้ได้ ว่าพวกเราไม่จำเป็นต้องใช้ศาสตร์มืดเหมือนอย่างที่ครอบครัวของเราสอนมา เมื่อฉันเข้าถึงหออารักษ์ได้เมื่อไหร่ ฉันจะหาหลักฐานให้ได้ว่าซาลาซาร์สลิธีรินมีอะไรมากกว่าที่พวกเรารู้ ฉันได้เขียนจดหมายไปหาน้องชายของฉันแล้ว และตอนนี้เขาก็ได้รู้แล้วว่า จะหาทางเข้าตรงทางเดินได้อย่างไร ที่นั่นมันไม่มีเส้นทางตรงไปยังหออารักษ์ มันเป็นเขาวงกตที่เต็มไปด้วยบททดสอบสุดท้ายบททดสอบสุดท้าทาย ฉันหวังว่าน้องชายของฉันจะตามฉันมา และเราจะได้ศึกษาสิ่งที่ทิ้งไว้ โดยบรรพบุรุษของเราไปด้วยกันน็อกทัวร์ก่อน The journal entry, signed by Noctua Gaunt. Gaunt? Ominous. Your family was here. I know. She was my aunt. You knew? And didn't tell me? Ominous. The journal mentions many challenges ahead. yeah That's why I said this could be dangerous. Aunt Noctua kept my father informed until she vanished. There may be something to this pile of rubble. ต้องซ่อมไหม Reparo. The rubble formed a relief of a person facing a snake. Lumos. That must be the voice I hear. ฉันได้ยินเสียง The voice is ancient. You hear a voice. It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcelคุยกับ mouths งู are ได้ descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the ability to speak parcel tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. ลองดูสิ I see no reason we should stop now. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this. โอเค It worked! Ominous. โอมิ You นิคุย possess กับ a งู rare ability indeed. Between the 2 of you, I'm starting to feel left out. แล้วประ Between ตู the ก็ two of เปิด Lumos. Never mind. There's no clear way forward. Like a maze. Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult. Confringo. The door we came from, it closed. And there's more than one gate ahead.
Then look closely at each gate for clues. อืมอันนี้คืออะไรกลมๆแล้วก็มีงู The dial requires focus. Aunt Noctua said the same. It may take practice to solve it. โอเค Matching the symbols did open it. Was มัน about มื to ด do มา that ก myself, อะในเนี้ย but you got to it Lumos. first. Nice work. ไม่เกิน Confringo! แล้วฉันเสียงผูกโอ้ใบที่3แกเก็บหา2ก่อนแล้วกันนะแล้วยังไม่เปิดประตูเลยประตู Lumos. ก่อนมันจะได้แบบว่ามันจะได้ต่อกันไงเจอแล้วแต่ไม่อ่าน Revelio. นี่เราคานเข้าไปได้นะ Lumos. อันนี้แหละหมุนบัวแล้วก็ เป็นเอาใคร3เหลี่ยม Confringo. Revelio. อันนี้น่าจะประตูนั้นนะ Another gate. Seems Slytherin like to play games. Must run in the family. Look in a mirror, Sebastian. โอเคมันมืดมากอ่ะ That sounded promising. Another dial solved. Impressive. Nice work. Lumos. ไม่มีใครจะใช้รูมอสกันเลยเหรอ Revelio. พวกเธอ Reparo. Lumos. มีจดหมายอยู่ตรงนี้นะนี่เบอร์อะไร2มาแล้วซาลาซาสลิทลีนฝังหออารักษ์แห่งนี้ไว้ใต้ฮอกวอตส์ฉันเกรงว่าฉันอาจจะหลงทางท่ามกลางทางเดินอันมืดมิดนี้ แม้ฉันจะเป็นเชื้อสายของเขาก็ตาม แต่ฉันก็ไม่ได้รู้สึกเป็นที่ต้อนรับเลยสักนิด แสงไฟจากคบเพลิงที่ทางเดินก็พอจะช่วยได้บ้าง ฉันจะไม่ยอมถอดใจต่อให้ต้องลำบากลำบนสักแค่ไหน ฉันก็จะฝ่ามันไปให้ได้ This journal entry ใบที่ it 2 mentions ใบ getting ที่ lost 3ดูตร and ง being นู้น unwelcome. Poor Aunt Noctua. นี่We've got more to solve ahead. Search each corridor. It may not be obvious 4 which จะ leads ต้องแปล where. นี้ก่อนมีไงกลมๆปึ๊บแล้วก็โอเค3เหลี่ยมกลมๆคือกลมๆยังไงวะกลมๆมีหางปะน่าจะใช่นะ Another. Not the welcoming sort, was he? โอเค Excellent work. We're another step closer to the ฉัน scriptorium. ฉันแก้แป้นหมุนผิด แล้วมันก็ฉกเข้าที่หน้าของฉัน ราวกับว่ามันเป็นอสรพิษจริงๆ แต่ฉันต้องหาทางไปต่อเพื่อครอบครัวของฉัน เราไม่ควรกำหนดให้พวกเด็กๆต้องมาประพฤติปฏิบัติตามรอยประเพณีเก่าๆพวกนั้น หออารักษ์นี้ ต้องเป็นเครื่องพิสูจน์ได้แน่ว่าความเป็นมาของพวกเรามีบางอย่างที่ลึกซึ้งมากกว่าที่เราเห็น Ominous. Your aunt wanted to change your family's traditions. She did. And she was my favorite person in the world for it. อันนี้ใบที่ I spotted something ahead. Looks troubling. This whole place is troubling, but for my aunt's sake, we cannot stop now. 4ช่างน่าแปลกการเดินทางที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่มันก็คุ้มค่า ในไม่ช้าฉันจะหาหออารักษ์เจอ และจะได้ค้นพบความลับที่ไม่เคยถูกบอกเล่าของผู้ก่อตั้งบ้านของเราซาลาซาสลิธีรินต้องมีอะไรมากกว่าสิ่งที่พวกเราเป็นอยู่ ฉันรู้ดี Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Painful. That's the part I'm wary of.
All I heard was rewards. Keep going. The gate! I think we're locked in. Again. Then Salazar Slytherin is not yet finished with us. ฉันสิ้นหวังแล้ว ฉันติดอยู่ที่นี่ ฉันได้ยินเสียงกรีดร้อง และได้เห็นใบหน้าที่ทุกข์ทรมาน ทางเดียวที่จะไปต่อได้คือการใช้คำสาปโทษผิดสถานเดียว แต่ต่อให้ฉันจะอยากใช้มันก็ตาม ฉันเองก็ไม่มีใครที่จะใช้มันได้ด้วยซาลาซาร์ สลิธีรินสร้างบททดสอบที่ชั่วร้ายขึ้นมาอย่างแท้จริง ในการติดต่อครั้งล่าสุดกับน้องชายฉันได้เรียกหาเขามาณที่แห่งนี้ หากเขาออกมาตามหาฉันเพียงลำพัง ฉันก็คงเหมือนกำลังจะส่งให้เขาไปตาย ถึงแม้ว่าเราจะเห็นต่างกัน แต่ฉันก็หวังว่าเขาจะไม่เจ็บไม่ป่วย ฉันหวังว่าเราจะแยกจากกันในแบบที่ดีกว่านี้ Ominous. A skeleton. And Noctua's last journal entry. อ๋อเนี่ยโครงกระดูกอันนี้ She mentions being trapped here, น่าจะคือ blocked by an unforgivable curse. คือคุณป้าของโอมินิส This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. It's going to be difficult. You said you know what to do. Tortured faces on the door and Crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? ฉันจะไปถามให้ He does seem a bit cross with you. I'll speak with him. Good. Work your magic, so to speak. Wish we had some liquid luck. All of this could have been avoided. โอมินิสใจเย็น Ominous. I hadn't imagined we'd end up trapped like this. Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The Cruciatus curse is pure torture, I would know. Sebastian told me a little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spells the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. If you cast Crucio, you will regret it forever. โอเคโอมินิสไม่ยอมนะ What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous. As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. นะสอนคำสาปให้ฉัน แล้วก็ไล่ใส่ฉันเอง I นะ want to learn the curse, but I won't cast it on you. You need to cast it on me. I shan't forget this. ฉันได้คำสาปหนึ่งมาแล้วนะเราจะกลายเป็นตัวร้ายปะเนี่ย ไม่หรอก เราก็ไปใช้กับคนชั่วแทน Ready? I'm ready. พร้อม Crucio!
right? That pain Maybe was not, maybe not. excruciating. But I'll survive. Let's keep moving. We made it. We found Salazar Slytherin's scriptorium. Revelio. I can't believe we're here. โอ้มินิฉันไม่เป็นไรแล้ว Sebastian, ominous. There's a book just here. You found something. You two go ahead. Let me know what's in it while I wander around. ระหว่างเซบาสเตียนหาอย่างอื่นฉันก็หาของค่ะอันนี้คืออะไรข้าเกรงว่าพวกเราจะไม่มีวันเห็นพ้องต้องกันได้เสียแล้วข้าไม่สามารถโน้มน้าวใจให้พวกเขายอมฟังเหตุผลได้แม้แต่คนเดียวข้าเคยมีความหวังอย่างแรงกล้าว่ากอติกจะมีแนวคิดเช่นเดียวกับข้าว่าเขาจะเข้าใจว่าเหตุใดคุณภาพของนักเรียนนั้นจำเป็นต้องดีเลิศแต่เขาดันตกเป็นเหยื่อของความคิดอันไร้สาระที่ว่าพวกที่เกิดจากมาร์เกิลนั้นมีความสามารถเทียบเท่ากับเลือดบริสุทธิ์เขาดูจะโกรธมากในตอนที่ข้าแสดงออกว่าไม่พอใจนักกับความคิดของเขาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เอ่ยมันออกมาก็เถอะข้าเหนื่อยกับความขัดแย้งนี้เหลือเกินและข้าคงไม่สามารถทนเห็นโถงทางเดินที่เต็มไปด้วยพวกเด็กไร้ความสามารถที่แซงทำตัวเป็นพ่อมดแม่มดได้อีกต่อไปมันช่างหนักอึ้งไปทั้งหัวใจที่ในตอนนี้ข้าตระหนักได้แล้วว่าข้าควรจะต้องไปจากที่แห่งนี้เสียทีข้าปล่อยให้เจ้าสัตว์ประหลาดนั้นหลับลึกอยู่ในห้วงนิทราในที่พำนักของมันจนกว่ามันจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาโดยผู้ที่มีวิสัยทัศน์เช่นเดียวกับข้าทายาทที่ซึ่งเต็มใจจะแก้ไขความเสียหายที่คนอื่นๆก่อมันขึ้นมาด้วยความเลินเล่อผู้ที่จะกำจัดคนที่ไม่คู่ควรกับฮอกวอตส์ที่ลังแต่จะทำให้มรดกของข้ามีมนทินอ๋อก็คือซาลาซาเขาคือเขาคิดว่าโรงเรียนฮอกวอตส์อ่ะคือจริงๆอ่ะเขาขัดแย้งกับใครบางคนสักคนหนึ่งนี่แหละชื่ออะไรกิงกรอดหรือเปล่าเมื่อกี้ชื่ออะไรนี่แหละคือซาลาซาเขาไม่ได้อยากเขามาร์เกิลนี่คือถ้าเดาไม่ผิดก็คือถ้าฟังจากอันนี้คือมาร์เกิลก็คือคนที่เกิดจากพ่อมดกับแม่มดใช่ไหมพ่อมดหรือแม่มดกับมนุษย์ทั่วไปใช่ปะสายเลือดบริสุทธิ์นี่คือเกิดจากพ่อมดและแม่มดด้วยกันเองอย่างนี้หรือเปล่า What do you think? Looks like a spell book of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. Revelio. I don't ถ้า want ใคร to มี leave. ข้อมูลก็คอม but I เม owe นต์ you. เข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะ Without both of you, we แต่ never อันนี้คือ made ที่ it เดา this far. น่าจะเป็นอย่างนี้ We นะ were lucky. We could have died. คือ We เพราะ must ว่า swear never to do this again. ซาลาซาเขาอยากให้โรงเรียนอ่ะมีแต่สายเลือดบริสุทธิ์ก็คือพ่อมดกับแม่มดที่เกิดที่เด็กที่เกิดจากพ่อมดกับแม่มดเองไงไม่ได้อยากให้มีลูกครึ่งมันแหละเพราะว่าคิดว่า I see a way out. Best news I've heard all day. คิดว่ามันมันเขาเรียกว่าอะไรมันเทียบกันไม่ได้มันอ่อนแอกว่า Ominous. About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now,
never to engage in anything to do with dark magic again. โอเค Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. I suppose after all this, I am grateful to know what happened to her. Thank you. เรียบร้อยฮะ ไหนดูสิเอ้ยเดี๋ยวไปทำลืม เดี๋ยวไปทำไอ้นี่ก่อนทำการบ้านของศาสตราจารย์วิลลี่ก่อนละกันนะแล้วเดี๋ยวกลับไปหาศาสตราจารย์กาลิกอีกทีหนึ่งอีกรอบ มาหรือยังตอนเนี้ยมืดละตอนมายังสว่างอยู่เลยไปเก็บหน้าหนังสือ Revelio. ตรงนี้น่าจะเก็บไปแล้วล่ะ So this is the underground harbor. ปิ้วโอ้เห็นละเพิ่งเห็นนั่นแหละเด้งๆนะหลับตาอยู่หลับตาอยู่เฮ้ยไม่ทันละค่ะฉันเห็นก็ Revelio. มีติ๊งๆอยู่ The Grey Lady. I'd say hello, but she doesn't seem particularly social. ให้แล้วร้องไห้อยู่เมื่อกี้ไปไหนหนังสือที่จะต้องมาเก็บอ๋อคือตรงนี้ใช่ไหมอันนี้โอ้ตกน้ำไปเก็บนะไปเก็บที่ไหนอีกในห้องสมุดมึนหัวนิดนึงนะคะเรียบร้อย That book Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. ซันจะมาเอาหนังสือ Revelio. Looking for the book Intermediate Transfiguration. Professor Weasley asked me to, get something from that book. May I have it? Did she now? I'll give you this book if you humour me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. 2-3 ข้อเหรอเอามา A quiz ท้า sounds ทาย like มา fun. Splendid! Just a few questions and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? อืม
นี่ก็สนิทเจ็ดลูกสนิทสีทอง The golden snidget. Correct! The Snidget was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, Barbarous they're Bragg. thought to be extinct. Next question. Which potion is commonly referred to as liquid luck? น้ำยานำโชคเหรอฟินิกไม่ใช่ไอซี่เหรอ The Alihotzi draft. I'm afraid the answer was Felix Felicis. ไม่ถูก Since it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all Felix organized Felicis. competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? นิทานเรื่องสามพี่น้องเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์อะไรก็เครื่องรางยมทูต The Deathly Hallows. Correct. According to Beedle the Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. Which ball in Quidditch is the largest? ลูกแบดเจอร์ปะ The Bludger. I'm sorry, but the correct answer was the quaffle. ผิด When a chaser throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, It's all their right. team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. น้ำยา ดื่มเปลี่ยนสายพันธุ์ได้เหรอได้ปะ True. Actually, the answer was false. While Okay. Polyjuice potion เปลี่ยนแค่ can รูป be ร่าง used เถ to อะ change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to ตอบผิด test your หมด knowledge เลย again, I have plenty มี more 5 ข้อ questions ตอบ I ผิด can ไป ask 3 you. And I won't be giving you any more เก่ง easy มาก questions either. The next ones will be more difficult. I'm sorry. I don't have time for a quiz at the moment. Let me know if you change your mind. I put the book back on the pedestal for you. เก่ง Revelio สุ ought ด to make quick work of this. ๆได้หยิบไม่ได้ ฮะ Revelio. ไม่ได้ให้ Guess หยิ the บ Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. เก่งมากเลยฮะนะเมื่อกี้มี5หรือ6นะ ไม่รู้ แต่รู้ตอบสูงไป2อะแค่2หรือว่าตอนที่เรามาหาศาสตราจารย์กาลิกนี่มันเริ่มเย็นแล้ว มันก็เลยแบบว่าศาสตราจารย์กาลิกก็เลยไม่อยู่แล้ว อาจจะต้องมากลางวัน เดี๋ยวเรียนของเรียนวิชานี้เสร็จก็ค่อยไป I've been studying Salazar Slytherin's spellbook. อุ๊ย Meet me in the Undercroft. I Sebastian. found something. เข้าเรียนวิชานี้ครั้งแรกค่ะ Beautiful. Goodness. Settle down. Settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. โอเคค่ะ ได้คาถาแปลงร่าง ปิ๊กBeautifully done. Class is dismissed. And remember, now is not the time to ease off your studying.
OWLs will be here. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. ไม่มี And ค่ะ frankly, excelling in your schoolwork this year. การบ้าน Thank ช่วย you, ได้เยอะเลย Professor. ค่ะ The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of คุ้มเล success. ยนะ I've heard that you can brew an impressive Edurus potion. Hopefully, you won't need it anytime soon, but it is a valuable potion to have when it is needed. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your visit to an ex-aura in Upper Hogsfield connected in any way to Professor Fig? I can't begin to imagine what that was about. ทำไมรู้อ่ะจาวินี่ทำไมรู้อ่ะแต่เรื่องนี้ไม่เกี่ยว เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับสตาร์ฟิกจริงๆนะ ไม่เกี่ยว Not at all. I was merely interested in learning more about the aura ใช่ เรื่องนี้ program. ไม่เกี่ยวกับสาย I กา saw ร Professor Sharp's aura badge and was intrigued. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. โอเคค่ะ If you wish to practice the spell you just learned, the training dummy is available. ลองคาถาใหม่ Glad to see you were paying close attention to my demonstration of the transformation เดี๋ยว spell. กลับไปหาศาสตราจารย์คาลีอีกรอบนึงนะตอนนี้ ตอนนี้คาถาเราน่าจะครบไปแล้ว นี่เหลือแค่ฟิปอันเดียวแล้วก็เหลือคาถากิจเหลือคาถา Since our visit to Sebastian, Felcourt, something dawned on me about แกเรตนั่งทำไมตรงนี้ ไม่เข้าไปหาคนป้า อ๋อ เราคุยอยู่มั้งแกเรตลาดก๊อฟ But I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there, and bring someone who speaks gobbledygook. I remember our meet mentioning something about gobbledygook. โอ้ต้องพาอามิดไปด้วยสิทั้งนั้นอ่ะ My brother's doing well, thanks to you. เพราะว่าบัดก็ผมว่าต้องหาคนที่อ่านกอบเบอร์ดิกุกมาด้วย Perhaps a hybrid. Bouncing มา I แล้ว finished เจ the อแล้ว activities you assigned เมื่อวาน me, ไปไหนมา Professor คะ Gilbert. ศาสตราจารย์ Wonderful. I hope you gained a greater appreciation for the flora in our lives. I am forever enraptured by it. Just yesterday, I spent hours pruning my self-fertilizing shrubs and flutterby bushes. Didn't realize how long I'd been at it until the sun began to set. Well, if there's one thing I love to see more than my plants thriving, it's one of my students doing the same. Now, ready to learn flipendo? Chin up, keep a light grip, and it's all in the wrist. Let's see you give it a go. โอเคค่ะ You will want to focus with this spell. ฟิปเพนเดอ Nothing as mortifying as knocking back a colleague when all you wanted to do was move a few pots. Wonderfully done. If you'd like to, คาถาเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ฟลิป you're welcome to do so here. Look at that. You're a natural. แรงมากไปด้วยลงมาด้วยว้าอุ้ยมี2 อันเลยนะ โอเค เดี๋ยวเอาไว้ครั้งหน้าละกัน ที่เหลือ โอเคค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สกายด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เผื่อสกายลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะจ๊ะ
เอาไว้เจอกันใหม่นะคะกับ Hogwarts Legacy Part ต่อไปนะคะ วันนี้สกายต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบายค่ะ